Namaste. Wishing you more birthdays, good health, and good luck to your new work. Hi, Stella, my dear, former colleague sa Co-op Hospital. Happy birthday! Just enjoy your day, have fun, sit back, and relax. God bless you, Stella! Hello, Inse. I just want to greet you a happy birthday. Just enjoy your day, stay pretty, stay healthy, and don't change. And I wish you more birthdays to come. And I think that's all. And God bless. Happy birthday, Inse! Wishing you many happy and healthy birthdays to come. Saglag yutang, sa tagsara ta magkita, Inse. Know that I'm always here for you. I'm always praying for all the happiness and love that you deserve. Himingaw na dyan ko, Inse, sa atong mga banding, sa atong mga buntagay, pag nag-chika-chika. See you soon, Inse, and happy birthday again. I'm always proud to be your friend. Stay guapa and golden as always. Happy birthday! See you soon! Hi, Inse! Happy Golden! Salamat sa imong kaayo! Happy birthday to you! To our birthday golden girl, Tilay, happy 50th birthday to you. Stay beautiful and youthful as you are, and may God grant all your wishes and dreams in life. So, be an amazing mom and wife to your husband. So, birthday messages to our birthday golden girl, Tilay. Happy golden birthday, Inse. Stay healthy. God bless and good health always. Hi, Inse. Happy birthday. May laos ng kanunay. Enjoy life for me. Hi, Inse. Layo lang na kanunay, ha? Walay. May baway, hindi ta paluping sa mga pagsuway. Ginabuhi. Happy birthday. Happy birthday, Inse. Ampi kanunay. Happy birthday, Tilay! Happy birthday diha, Tilay. Mahinaot ko nga naa ka sa maayong panglawas karon ug sa kanunay. 50 na ka. Muapas yung ka na ko ba? Dili ko muhunong dagan o di ka apas. Hinaot ko kanunay nga naa ka sa kapiskay sa panglawas. Hatagan pag mga katuigan, daghang katuigan, ang imong tibuok pamilya naa kanunay sa kahimsog. O ang problema, Tilay, ato na ikatawa. Kay ang problema kay bawo ang Ginoo kinsa ang yang tagaan ng problema kaya nato nalampasan. O manghinaot ko nga kanunay nga hatagan pa kag daghang katuigan nga moabot sa atong kinabuhi. O usbon ko happy birthday and God bless. O daghang kayong salamat sa atong pagkasuod nga igagaw ug barkada. Again, happy birthday, Tilay. Thanks and God bless again. Happy birthday, Tel. Magmalipayon ka sa imong ika-50 katuig sa imong adlaw na tawhan karong adlaw, Tel. Kalipay ko nga na ako'y pagmangkon nga guwapa o bendisyonan pa ka sa Ginoo kanana kay anak nga nahuman, Tel. Unya padayon sa imong trabaho nga hinaut unta nga ang ubang anak magbalampuson. Kining akong mensahe, Tel, igo na ni kay naghugot na akong dughan. Hi, Tel. Happy golden birthday. Golden na ba? Muro bago pa to nga kuan. Katong nag-eskwela pa ta sa una nga dito kasi IPO niya ako San Carlos.
katong tiglaan ko sa imong boarding house sa una unya nag-attend pa ko sa kuan kanang imuhang ring hop ceremony. So mura raman to kuan few years back lang nya karon nag golden naman data. So welcome to the club. Okay, so di ta magsaba ha sa imong award atong pag ring hop ceremony ninyo nga ako may imong gi-partner dito sa kuan Maribago Blue Water. Ato lang to pero naran nimo ug imong isulti nila. Well, anyway, again, happy golden birthday to you. So mag-wish ko sa imong kuan kanang good health always dayon, including your family and many more birthdays to come. So napay senior karon kay golden man, so napay senior nga coming. Okay, so happy birthday once again. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. God bless to you and your family. Happy birthday. Happy 50th birthday, Stella. You are 50, pero you are 15 years younger on your age. Your smile and always being friendly, dili lang na sa mga cousins but to everybody, mao na itatak ni Stella. God bless Stella, and again, happy 50th birthday. Hi, Inse. Happy birthday. More powers to come. Hope tagang pang blessings sa mga abot nimo. Usa ka sa mga buotan nga cousin. Continue to be a good person. More power. Hi Tel, happy birthday. Salamat una kay Sali kay gitawagan ko niya atong 2 days ago. Nadugay lang kay nagbisi ko. Ka-off ko lang sa work. So pasensya na kung medyo dinalian. Basta happy 50th birthday to my best cousin and my best friend. You are so blessed. Kay naa ang imong mga ginikanan o mga igsuon nga nagmahal kaayo nimo og mahinaot lang takotel nga hatagan ta og maayong panglawas kay nagkatiguang naman gyud ta. Nya pasensya na pod kay saon ug uli ko man tay oras nga ika-istorya no. Basta mauna na Tel. Medyo dinalian lang. Happy birthday ha. Tawag ra ko ninyo dia inig ko nimo. Kano sa ang ano kanang party para maka-greet ko nimo personally ha. Tel. Yeah. Di ako sa parking lot sa work. Okay. Bye-bye. Happy birthday. Kumusta sa tanan? Nila Yaya, Nitang, Manding Linda, ug labi na pod kay Oray Nore. Sa tanan-tanan mga igagaw diha. Mga igsuon na ho. Mga mahal ko mga igsuon. Imingaw na ko ninyo. O mauna na. Pasensya na o medyo nataas-taas ni. Basta happy 50th birthday. Wish you good health always. O sa atong mga anak nga hatagan sila og kabaskog sa panglawas nga magayran pa nato sila anto sa atong pagkatiguang. Bye sa tanan. Regards. Hello. Happy birthday. Sus membro na jagkas golden. Okay ra dili man halata. Wish lang na ako no good health always and God bless. Hi, hello sa tanan, sa mga bisita, sa mga kaliwat, sa pamilya ni Tilay, labi na sa celebrant nga si Tilay Tel. Happy 50th birthday. Enjoy sa imong special day. Hinaut unta nga hatagan tata og mga more birthdays to come. Pasensya na ha kay gabi iron are
Nya mo pa jud pagawas po na gikan sa work. Nag-effort jud ko gamay nga mo greet bisan todo. Wala ko ani na lang ko sa nang video. So di lang na nakutas-on kay daghan para ba mo greet. So tell hope nga maayong tagaan ta og mga katuigan, maayong panglawas kay health is wealth trabajod. Sagdi lang ng mga unsa din hang uban. Basta enjoy life gyud kay 50 na rabata. Kinanggan na ta mag-enjoy. So dili na nakutas-on na. Regards ko sa tanan sa atong mga kaliwat, balik-balik kanang kaliwat jud kay murag kuan gyud na importante gyud po na nato sa atong mga kaliwat. So mora na sige, bye-bye and God bless. Okay. Hi, Til. Happy golden anniversary. Mahal na gud ka, iprinda sa pawn shop. Thank the Lord nga daghan ka blessing nga nadawat. Unya, continue praying God nga daghan pa kag mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Pray, pray, pray always. Bye-bye! Happy golden anniversary! And enjoy the day! Happy birthday, Auntie Tia! Happy birthday, Auntie Tia! Happy birthday to you! Happy birthday, Auntie Tia! Ikaw na birthday mo! Happy birthday, Auntie Tia! Happy birthday, Auntie Tia! happy birthday, Happy birthday, happy birthday, Auntie Tia! happy birthday, Auntie Tina. Kuya Papan. Okay. Happy birthday, Kuya Papan. Happy birthday, Kuya Papan. Happy birthday, Auntie Tila. God bless. Kuya Wish. Happy birthday, Auntie Tila. More birthdays to come. Stay pretty. Stay healthy. God bless you. And we love you. Ite, maing adlaw. Happy birthday, happy 50th birthday daw. 50th birthday, wala ko kay bawa ba. Happy 50th birthday, te. Enjoy your day and God bless. Makikaon na lang ko iniguli pohon. Salamat, bye-bye. Ingat. Happy birthday, Tel. God bless you always. Hi Tel, happy 50th birthday. Hope enjoy ka sa imong birthday karon. Nya ang ako lang wish nimo nga hatagan po unta kag daghang pang mga katuigan sa imong life with happy life bisan pa sa mga pagsuway pero stay happy. Nya enjoy your day. More years to celebrate. More blessings to come and enjoy life at 50. Onwards. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Oh, Lola Tila. Happy birthday, Tila. Happy birthday, Tila. Happy birthday, Tila. Malipong ka, tarong nga. Ako Yeah, 1, 2, 6, Happy birthday, Sarah! Wishing you good health and more birthdays to come. And more candles to blow. And more kisses. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday! Happy birthday, sister Stella Anistal. Ika 50 ni mo katuig karon. Ampo sa Ginoo nga maing lawas kitang tanan kanunay o kanang mga problema di man mawa na amin dun na kaduha pa ampo more blessings o turuhon na to. Happy ka 50 ka tuig sa imong adlawng natawhan. Ay ato butas on musik. May kan tagsipyat mo na nga turuhon lang ako. Happy birthday, God bless. Happy 50th birthday, Auntie Tila. I wish you good health always and many more birthdays to come. Enjoy your day. God bless. We love you. Happy 50th birthday si naot nga nalipay ka ni among gamay surprise para nimo. Wish na ko nimo si nga tagaan ka kapunay sa Ginoo ug maayong panglawas. Happy ko si nga kauban na ta sa diped puhon. Good luck sa new journey nimo. Amping kapunay sa mga biyahe-biyahe nimo puhon. I just want you to know that I'm just here for you. Thank you also for being there for me always. Sa mga advice. I love you. Enjoy your day. God bless. Happy birthday. Happy 50th birthday, Ma. Thank you for everything. And God bless you all. And may God bless you with love. And I love you. Bye. Happy birthday, Tel! Inatunta, Tel, nga karon panahon na magmalipayon ka nga magkaog sa imong adlaw o mahinaot nga hatagan pa unta ta sa dugang pang mga tuig sa itong kinabuhi. Happy birthday! Happy birthday, Tel! Many more birthdays to come. Okay.